الفاتحة إلى حضرة سيدنا مولانا وحبيبنا شفينا قرة عيوننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم من على جميع آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين وآل كلنا من الصحابة الصالحين وعلى رسالتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلى سائر أصحاب الرسول سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرسول سيدنا المهاجر اللهم بن إسحاق وفي المجتمع مقدمة ثانية سيدنا عبد الرحمن الصديق محمد ابن سيدنا محمد الرحمن سلسلة اجتماعي عبد الله على درس أبو بكر عمر بن الرحمن التاشعري علي بارس بن محمد سيد أهل سلسلة طريقة السيد العلوي خصوصا دار شيخنا المهدي الصدر من محمد المسلم وعبد الله بن المعروف وعبد البارئ مع الأخبار الشرف ومع الأخبار الشرف محمد بن زياد بابا فيفا بن إسماعيل بابا إشراف مع بابا خامس بابا سيد بابا يوم مهاجرين كل منهم في ترتيبهم وصولهم وفورهم وعلى سلسلتهم أجمعين ثم إلى روح الحبيب حسين بن أبي بكر العبد القوس بعبد الله بن سعيد الطاس محمد بن الحداد محمد بن الرحمن السكر محمد بن عبد الله الحبيب أبو بكر محمد السكر أبو بكر بن عبد الله الطاس صالح بن عبد الله الطاس الرحمن ابن الشيخ أبي بكر بن سالم مع روح الحبيب علي بن محمد بن هاشم بن الحبيب حسين بن أبو بكر بن عمر بن يحيى بن حبيب جعفر بن الشيخان فعلي قبلناكم بشاب التقوتي سيد يوسف تلام في عامل بصورة خالد البنك جميع عليك في جايبة الشرقية والوسطى الغربية وأولياء الكون ما دار كل ولي وولية مشارب الأرض المغارب الصغير والكبر المذكر سين الجن والسرور وهذا سلسلة أجمعين ما دار مولانا اسماعيل الجيلاني جميع عليها في آسيا جميع عليك في زنبل والفرات والأقدر جميع عليك في مغرب الفرس والشام جميع عليك في البقية جميع عليك في مقابر المسلمين أصولهم وفروعهم وعلى سلسلتهم أجمعين ثم إلى رسول الله من الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد أحمد كبير الرفاعي سيد إبراهيم التسوق سيد أحمد البلوي وما نرى جميع الأقطاب والأوتاد والأنجاب والأبناء وأهل النوبة ورجال الغيب وأهل الدار ورجال جميع أولياء أبوه في الأعظم ثم إلى روح سلطان الأولياء مولانا الشريف الإسلام مولانا أحمد الطعنطات ثم إلى مولانا ملك إبراهيم ومولانا قيري ثم إلى روح مولانا بونا مولانا دراجة مولانا كل جوا مولانا قدس مولانا ثم إلى المتقدمين والعاجزة خصوصا مولانا الشيخ سباكر إلى مولانا جمال الكبرى مولانا إبراهيم مسمر ثم إلى روح مولانا إسحاق مولانا مورك سيدة فاطمة وجميع متقدميهم من تعلموا بأسمائهم وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين ثم إلى مولانا حسن بن بنتن بن مولانا يوسف في قسم في جميع ذوي بنتن إلى مولانا الشيخ عبد المنعم شيخنا أبو جميع وليك في أصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم أجمعين ثم إلى شيخنا كيسير بن أبنياء كيرمياء بن كردي بيت من بجوري من مسوي من قباري سيد السنة مشاري من تريدي من شافعي مالك حنفي حنبلي من غزالي سيدي عبد العزيز الدباغ شيخ معروف الكرخي إلى روح إمام شعراني جميع علماء وأولياء أهل السنة والجماعة أجمعين وصولا في الأخلاق وأهل سلسلتهم أجمعين
ثم إلى روح من قرأت كتبهم في هذه الأيام ومن طالعت كتبهم ومن استفدت من كتبهم في هذه الأشياء قبل هذا وبعد أصولهم وفروعهم على سلسلتهم أجمعين ثم إلى روحانتنا بنا فصلنا خصوصا سنة الخبر سيدنا عيسى ثم إلى روح صاحباتنا ثم إلى روح صاحب ثم إلى روح صاحب سارة من لدن وعلي بن السنة أحمد بن عبد الله العطاس تعلم الأسماء والسلم وكل ما لسلسلة الأجمعين ثم إلى روح حزانة على بعد ريش السيد بن سعد عمود ريش السيد السويد سيد عبد الرحمن الأخضر الشيخ مربى مخرمة ثم إلى روح الحبيب حسن وصالح البحر عبد الله بن سلم طاهر لجميع رجال البرى ورجال السر خصوصا سيدي علي بن الحيتي سيدي بن البدور السيد الجبلي حجر بن الحرام سيدي أبي المنجبي ثم إلى روح علي بن زكي علي بن الجنة لجرون ثم ما تعرف تسلم بالله من رسول الأنبياء والأولياء ثم إلى روح من قدرت ثم إلى روح أبائنا وأبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم جميع أهل لا إله إلا الله من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا من لا زائر ولا ذاكر له وعم الجميع بالرحمة والمغفرة يا الله جميعهم من أمتي سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبنية صالح القلوب الغالب الحصول على كل المطالب والحصول على كل المطالب ظاهرا وباطنا والحصول على كل المطالب ظاهرا يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كافة أهل سبيل المناقب بنية الفتوى والمنى والرسول صلى الله عليه وسلم توبة النصوح نويت تعلم وتعليمات تذكر وتذكر النفع والانتفاع والاستفادة سنة الرسول صلى الله عليه وسلم الدعاء إلى الهدى إلى الخير انتبه مرضات القرب والثواب وخصنا الخاتمة مع اللطف والعافية وصلاح العاقبة ثم إلى روح الحبيب صالح مسلم حامد الحبيب السلام جدهم شيخ بكر بن سلم أخي سنة بن سالم بيك عن بيك كنت أعلم باسمه المقام نظرت على أنفعني وإياكم وأحبابكم وجميع أهل لا إله إلا الله من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Baca Fatihah untuk Al-Habib Abu Bakar Muhammad Segaf Jumat Sabtu yang lalu beliau. Bismillahirrahmanirrahim ila ruhil Habib Abu Bakar khasah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض بل يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعلم من صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعجل سلامه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعجل جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلاما يعجل سلامه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعلم جميع صلوات أهل محبتك وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سلاما يعدل سلاما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تعلم بنا صلوات محمد وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلام عجل سلامه. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sekarang ayat ke 102. Ini pembahasannya lumayan panjang. Insyaallah pelan-pelan kita bahas. Bab sangat penting berhubungan dengan ismatul malaikah dan ilmu sihir. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Maknanya ila akhirih wallahu a'lam. Wattaba'u, dan mereka Bani Israel mengikuti apa-apa tatlu yang membaca. Siapa yang membaca? Asyayatinu, syaitan-syaitan. Ala mulki Sulaimana, atas kerajaan Nabi Sulaiman bin Dawud. Jadi kalau sudah ilmu sihir, isnadnya itu, silsilahnya itu pasti terhubung. Isnad pembahasan maksud saya, bukan berarti Nabi Sulaiman pelaku sihir, bukan. Pembahasannya pasti larinya ke sana. Nabi Sulaiman ke jin-jin di zaman beliau, syaitan-syaitan yang takluk kepada beliau, pembahasannya larinya ke sana. Tapi Nabi Sulaiman tidak terlibat perbuatan haram meskipun satu kali sebab beliau Nabi. Tidak terlibat melakukan sihir meskipun sekali. Pasti itu mustahil. Ismatul anbiya, ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadalul malaikah. Terpegang di hati. Nabi Sulaiman bin Dawud alaihi assalam wa ala nabiyina Muhammad afdhalus salati wassalam terjaga dari melakukan dosa. Wa ma kafara, dan tidaklah kufur Sulaimanu, Nabi Sulaiman, walakinna syayatina kafaru,
Tetapi yang kafir itu ya syaitan-syaitan. Kafaru, mereka kafir, ingkar kepada perintah Allah. Yu'allimunan nasas sihra. Mereka syaitan-syaitan itu mengajarkan orang-orang ilmu sihir. Wama, dan barang atau apa-apa unzila yang diturunkan alal malakaini, atas dua malaikat. Kalau bacaannya Sayyidina Abdullah bin Abbas, malikaini, dua raja. Bibabila, di Babil. Harut wa Marut, Harut Marut. Wa ma yu'allimani, dan tidaklah Harut Marut itu mengajarkan min ahadin, satu orang. Tidak pernah malaikat Harut Marut mengajarkan satu orang tentang sihir. Hatta yaqula, sehingga Harut Marut mengatakan, innama nahnu fitnatun fala takfur. Sungguhnya kami ini fitnah, diciptakan Allah Ta'ala sebagai fitnah. Fala takfur, maka janganlah engkau kufur dengan belajar sihir, maksudnya. Ini diantara macam-macamnya ilmu sihir. Ini ayat juga menjadi dalil bahwa ilmu sihir itu ada. Sihir itu masuknya ilmu ghaib, tidak terlihat mata, tapi ada. Binassil Quran. Ingkar sihir berarti ingkar ayat ini. Kalau ingkar fulan terkena sihir apa tidak, itu beda lagi. Boleh-boleh saja. Tapi ingkar wujudus sihir tidak boleh, sebab adanya sihir binassil Quran. Fayata'allamuna, maka mereka mempelajari minhuma, dari Harut Marut, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih. Ini salah satu macam ilmu sihir, untuk memisahkan antara seseorang dengan istrinya. Bagaimana caranya suami istri yang saling mencintai bisa terpisah tanpa sebab di sihir. Tahu-tahu muncul benci, tahu-tahu ingin cerai, tahu-tahu terpisah. Itu salah satu nau'un min anwa'is sihri. Tapi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah. Dan tidaklah mereka bisa mendatangkan madarat, bahaya, kepada seorang pun kecuali seizin Allah. Jadi kalau kita berpegang teguh kepada Allah dengan kuat, kita membaca ayat-ayat yang diajarkan para ulama menerima dari masyayikhnya, masyayikhnya menerima dari masyayikhnya, sampai dari sahabat, sampai dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita akan terjaga dari ilmu sihir. Yang paling mujarrab itu saya ingat Syekhuna Abu Yahya radhiyallahu taala anhu, Bandung, pernah mengatakan, insyaallah besok saya bacakan sekali ijazahnya. Yang ingin mengamalkan silahkan. Saya ijazahkan sekali Ayatul Kursi. Itu saya ingat Syekhuna Abu Yahya mengatakan kalau sudah mengamalkan ini pakai puasa, tapi itu ya, puasa 40 hari. Itu mau macam seperti apapun, jin, syaitan habis. Sihir, jin, setan, was-was semua hilang. Itu puasanya ada 2 waktu. Nomor 1, mulai tanggal 1 Rajab sampai tamam arba'ina yauman, 40 hari. Tapi ini mau Muharram. Saya pernah dapat keterangan dari beliau, dimulai 1 Muharram juga tidak apa-apa. Insyaallah. Mudah-mudahan saya ingat, besok akan saya terangkan kaifiyahnya sama puasanya sekali.
Siapa yang ingin mengamalkan silahkan. Insyaallah kalau itu diamalkan akan terjaga dari sihir, asal mengamalkannya dengan benar. Artinya benar itu ada yakin di hati. Sedahsyat apapun ijazah, kalau yang membacanya syak, ragu-ragu, ya tidak akan mujarrab. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Harus ada i'tiqad yang kuat. Ayatul Kursi paling mujarrab itu untuk menolak sihir. Wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Wa yata'allamuna, dan mereka mempelajari ma apa-apa yadhurruhum yang membahayakan mereka, wa la yanfa'uhum, dan tidak memberikan manfaat bagi mereka. Walaqad, dan sungguh-sungguh, alimu, wawunya kembali ke Bani Israel. Mereka Bani Israel telah mengetahui. Laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Orang yang mana itu orang ishtara, membelihu kepada ilmu sihir. Malahu, tidak ada bagi dia, fil akhirati, di akhirat, min khalaq, daripada bagian. Wala bi'sa, dan sejelek-jeleknya, ma syarau, yang mereka beli, bihi, dengan ma, anfusahum, kepada diri-diri mereka. Lau kanu ya'lamun, andai mereka Bani Israel ya'lamuna, mengetahui. Ini ayat luar biasa ini. Saya bahas yang paling penting dulu dari ayat ini tentang ismatul malaikah. Jangan sampai ada dzan, sangkaan, kalau malaikat itu berdosa. Jadi saya nukil dari kitab Tauhid di sini tentang Harut Marut. Ini saya nukil dari Syarhus Sanusiyah yang dikarang oleh Syekh Masyayikh Al-Azhar di zamannya Imam Ibrahim Al-Baijuri. Kitab saya halaman 106. Pembahasan bahwa malaikat maksum sudah sering saya bahas. Sekarang langsung ke masalah Harut Marut. Ila an qala ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa la yunafi dhalika ma yunqalu an Harut wa Marut. لأنه إنما ينقله المؤرخون عن الإسرائيليات أي كتب اليهود والنصارى ولم يصح فيه خبر كما قاله المفسرون وما يذكره كذبة المؤرخين من أنهما عوقبا ومسخا كذب وزور ولا يجوز اعتقاده بل الذي يجب اعتقاده أن تعليمهما السحر لم يكن لأجل العمل به بل للتحذير منه وليظهر الفرق بينه وبين المعجزة. فإنه قد وقع أن السحرة كثروا بسبب استراق الشياطين السمع وتعليمهم إياهم فظن الجهلة أن معجزات الأنبياء سحر فأنزلهم الله
liyu'alliman nasa kayfiyat as-sihr liyudhhira lahum al-farqa bainahu wa bainaha. Hadza kulluh bina'an ala annahuma kana malakaini. Jadi Harut Marut itu ada 3 pendapat. Yang paling aman kita baca malikain, jadi 2 raja, selesai, bukan malaikat. Kalau 2 raja bisa saja berbuat salah. Tapi kalau dibaca malakain, 2 malaikat, hati-hati. Jangan sampai ada sangkaan bahwa Harut Marut melakukan perbuatan dosa. Ada lagi pendapat waqila innahuma kana rajulaini salihain. Ini enak juga ini pendapat ini. Jadi Harut Marut orang soleh. Jadi bukan malaikat. Tidak ada kewajiban i'tiqad bahwa keduanya maksum, orang soleh saja. Wa summiya malakain, kenapa disebut malakaini, 2 malaikat? Li solahihima. Jadi saking baiknya sampai dipanggil malaikat. Kita kan sering di kehidupan sehari-hari kita ada orang namanya fulan wali, padahal bukan wali, gelarnya saja saking baiknya. Ini sampai dipanggil fulan malakain. Harut Marut malakain, 2 malaikat, tidak asli malaikat, hanya karena sangat baik. Saya artikan, dinukil riwayat tentang Harut Marut yang menukil para ahli sejarah dari kitab-kitab Yahudi dan Nasrani yang terkenal dengan sebutan Israiliyat. Itu banyak menukil riwayat tentang Harut Marut. Semua yang mereka riwayatkan dusta. Yang sahih yang saya baca tadi dari ayat Al-Quran. Lebih dari itu kizib. Yang penting lagi walam yasihha fihi khabar, tidak ada satupun hadis sahih yang menguatkan riwayat Harut Marut yang dibawa oleh cerita-cerita Israiliyat. Kama qalahul mufassirun, sebagaimana riwayat yang diterangkan oleh para ahli tafsir. Wa ma yadhkuruhu kadzabatul mu'arrikhin, para pendusta dari sejarawan Yahudi ataupun di luar Yahudi dan Nasrani, kalau membawa riwayat ini maka dia kadzab. Bahwa Harut Marut itu disiksa oleh Allah Ta'ala. Mana ada malaikat disiksa? Wa musikha, kemudian dirubah dari bentuk aslinya kepada bentuk lain yang mengerikan. Kesemuanya itu adalah riwayat dusta. Wala yajuzu i'tiqaduh. Hati-hati, tidak boleh i'tiqad bahwa malaikat Harut Marut diazab oleh Allah Ta'ala karena melakukan dosa. Itu serem itu kalau kita baca. Ya boleh nanti sekedar asal tahu, nanti saya bacakan juga riwayatnya. Katanya sampai berzina. Waliyadzubillah, mana ada malaikat berzina, ada aja. Bal bahkan alladhi yajib i'tiqaduh, yang wajib di'tiqadi di dalam hati bahwa memang benar Harut Marut itu mengajarkan sihir, benar, tapi bukan untuk diamalkan. Mengajarkan sihir itu tujuan Harut Marut untuk memberikan peringatan kepada umat manusia bahwa sihir ini bahaya, dan untuk memberikan pemahaman perbedaan sihir dengan mukjizah. Nanti ada, kan saya nukil keterangan Al-Habib Al-Allamah Ali bin Hasan Attas dari Tajul Aras, insyaallah bagus sekali itu pembahasan beliau tentang sihir, agar kita tahu mana sihir, mana mukjizah, mana karamah, mana ma'unah. Insyaallah besok atau hari apa, berarti besok atau hari Sabtu, insyaallah. Itu penting itu. Sangat bagus sekali keterangan Al-Habib Ali bin Husain waktu beliau membahas tentang muznagab. Saya ulangi, malaikat Harut Marut memang benar mengajarkan sihir, tapi bukan untuk diamalkan. Tujuannya untuk menjadi perhatian
menjadi pemahaman supaya orang-orang paham mana sihir, mana mukjizat. Dan supaya orang mengerti ini sihir, jangan dikerjakan, bisa kafir, bahaya. Tidak ada niat sama sekali dari Harut Marut mengajarkan sihir untuk diamalkan. Ini apabila kita artikan bahwa keduanya malakaini, dua malaikat. Tapi kalau Anda baca ayat tadi malikaini, dua raja, selesai, nggak ada urusan. Kalau bukan malaikat bisa-bisa saja mengajarkan sihir dengan niat tidak baik, tidak mengganggu etikot kita. Atau kalau Anda etikot bahwa malakaini itu gelar saja, saking baiknya sampai diberi gelar malakain juga tidak berbahaya. Yang berbahaya Anda i'tiqad sebab ini malaikat ini suci dan diagungkan Allah Subhanahu wa taala. Anda i'tiqad Harut Marut malaikat dan i'tiqad Harut Marut menentang Allah. Ini yang bahaya. Nasallallahu as-salama. Hati-hati. Sebesar apapun dosa, na'udzubillah Anda pernah minum khamr, na'udzubillah Anda pernah berzina, na'udzubillah Anda pernah apa saja dosa-dosa itu, umpama pernah Anda lakukan, dibandingkan kita i'tiqad salah kepada malaikat, ini lebih berbahaya. Sebab dosa diazab, kita istighfar, diampuni, selesai. Tapi kalau i'tiqad rusak, bisa kafir, berbahaya. Tidak ada satupun malaikat dari malaikat Allah yang manapun berbuat dosa. Tidak ada satu nabi dari nabi Allah yang manapun berbuat dosa. Mudah-mudahan iman saya dan Anda dijaga Allah Subhanahu wa ta'ala sampai ajal datang menjemput dalam keadaan imanan sahihan la syubhata fih bijahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin wa ila hadratin Nabi al-Fatiha. Bismillah.